na osogeri omwanchwa omotengeri andonse asotengerte kurwa hena baguse Global Radio wose AGR nana mangana maya kurwa se group Chigosori amo na Abagosoria karibu elitariane Edwin Mokaya Togo chakane Chigosori ime yense ya Kenya ikiombe ya Kenya Football Federation aselit koria Alhamisi ni okianyorete obo sponsor amone kampani ya moya korondo iyo manyire una Odibet ni ya senete konda ya miaka 3 na kurochi bese chishilingi milioni ya mone meronge bere ni sano nebere echo chirachi gukonya gotenera chitimu chonsi echichirake ase chi county meronge ne sano nebere wego erietalie kemina ne kyokonya limanyire una FKF League ni ya chenjeti wego ika Odibet League asengencho yoboteni uwachete aseli tukelio ria Alhamisi chitimu chonsi pia chichira tiene asekemina nekyo nikomono chirachi koe chi uniform chipia ibere amo ne mipira etano nomo kera etimu na kuruase chinse cha Michael umoteneri bwe timu ya Everton Marco Silva bononigo abute twemeremo aseli tukoria Alhamisi magega yogo kolibobe ase season ye magega ye timu ya Liverpool konyorera chigoli isano ase ibere ase litukoria Alhamisi okoleru ukoni gogia kwagecheti abatenene libe timu yo amona batyoteribwaye wika kobutwa emeremo na bononigo ekagera buna David Moyes nigo arachikotenera etimu yo ase Mokaya atikarite kwika season ye ya elire Boigo timu ya Arsenal nigo yageto chigoli bere hase yamone timu ya Brighton na boigo inyorabuna ni timu ya Kianda ose nkoyo ya Kianda Arsenal ya buirwe ase season ye ne nigo ya esugumete kwika namba 10 ase ekemina nekyo ya APL Umudereri we timu ya Tottenham Hotspurs Jose Mourinho bononigo anchiranire buna Dele Alli omwakingo yo Tottenham taoroge tibu ya aseli tukoria Jumatano magaye keminano ya Tottenham amona Manchester United aseli tukerio Manchester United nigo yage Tottenham chigoli bere ase eyemo nenyora boigo buna Manchester United nero etimu Jose Mourinho agatenene irekere abutetwe ase omwakoeta na panyole meremo ase Tottenham ase omwakoyo Kolende ikenake keminano kya yegetanga nigesaga chagete mokobu ase etimu yo ya Tottenham Ugukirabo mwanchwa omotegari no ngikubutera mangana maya kurase ebirobe Chigosori amo na Abagosoria tumirane ase litkoria nkyo nkomanya mange elitariane Edwin